Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rangga Kurnia Saputra, alumni SMK Negeri 1 Pasaman. Baiklah, saya akan menjelaskan materi tentang mesin anjungan. Yang pertama itu macam-macam mesin anjungan. Mesin anjungan terbagi menjadi 3. Yang pertama itu ATM, yang kedua CRM, yang ketiga ANT. Yang kedua, macam-macam merek mesin ATM dan CRM. Macam-macam merek mesin ATM terbagi menjadi 3. Yang pertama itu Hyosung, yang kedua Wincor, yang ketiga NCR. Selanjutnya merek mesin CRM terbagi menjadi 3. Yang pertama Hyosung, yang kedua Hitachi, yang ketiga Oki. Yang ketiga itu rincian kaset mesin ATM dan CRM. Kaset ATM terdiri dari 5 buah, yang mana dalamnya ada 4 kaset denominasi dan 1 kaset reject box. Kaset mesin ATM kaset mesin CRM ada 6, yang mana terdiri dari 4 kaset denominasi, 1 kaset acceptance box, dan 1 kaset upper reject box. Yang keempat itu macam-macam bagian dan fungsi faskia atas. Yang pertama itu ada monitor, berfungsi untuk menampilkan informasi seputar transaksi. Yang kedua ada tombol monitor, berfungsi untuk memberikan perintah pada mesin ATM. Yang ketiga yaitu slot card reader, berfungsi untuk memasukkan kartu nasabah. Yang keempat ada pin pad, berfungsi untuk tempat memasukkan pin nasabah. Selanjutnya ada pin cover, berfungsi untuk melindungi privasi nasabah ketika memasukkan pin. Selanjutnya ada slot recap printer, berfungsi untuk tempat keluarnya resi transaksi. Selanjutnya ada processing komputer, berfungsi sebagai otaknya ATM. Terus ada power supply, berfungsi untuk tempat penyimpanan listrik untuk mesin ATM. Selanjutnya ada print thermal, berfungsi untuk mencetak resi transaksi. Selanjutnya ada card reader, berfungsi untuk membaca kartu nasabah. Selanjutnya fungsi bagian-bagian lower compartment atau faskia bawah. Yang pertama itu ada cash gate, berfungsi untuk tempat nasabah mengambil uang tunai atau tempat keluarnya uang tunai. Selanjutnya ada pintu faskia bawah, berfungsi untuk menutupi faskia bawah. Dan ada juga rumah kunci faskia bawah, sebagai tempat membuka dan mengunci faskia bawah. Selanjutnya ada kunci kencon, yang berfungsi untuk membuka dan mengunci brankas. Selanjutnya ada rumah kunci tombak, yang berfungsi untuk mengunci dan menutup pintu brankas, dan ada juga pintu brankas untuk menutupi dan melindungi brankas. Selanjutnya ada card dispense unit, yang mana card dispense unit ini berfungsi untuk tempat letaknya kaset. Selanjutnya ada fungsi bagian-bagian superset atau rumah mesin ATM, yang mana di dalam superset ini ada adaptor yang berfungsi untuk menyambungkan superset ke ke PC atau otaknya mesin ATM tadi. Selanjutnya ada modem yang berfungsi untuk menghubungkan mesin ATM ke internet, dan ada juga UPS yang berfungsi agar mesin ATM terus menyala. Selanjutnya ada digital video recorder, berfungsi untuk menyimpan video CCTV.
Selanjutnya ada X-House Farm, yang mana X-House Farm ini berfungsi untuk mengatur suhu mesin ATM. Baiklah, sekian penjelasan dari saya tentang mesin anjungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.